Yiántu zehón Min Aung Hlaing e de asé Racia loi miliyóre Naypyidaw maze de asé, Naypyidaw de asé military teñdha ókkol, legion ókkol cúru goijjé. Te yá abbar Amerika ttu matá uthai uiththé, baade yá abbar cúru goijjé, hotá buijjó né? Tóile ehón buzá foredde ki zano ni? Lorai ibá tokriban age ze beci dhoóñr hózat óibo. Eçé mazóttu futbolor dóilla boinné de ibá óilde Bangladec. Bangladecóttu Cina Raciar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, saiyé. Te fil óibo de ibá de asé tokriban Bangladec, de Arakan, hotá buijjó né? Te fil óibo de ibá de asé Bangladec. Endilla de buzá zar kiyólla Bangladec loi cúru goijjé. Enti Bangladece Cinare golaiyé, Raciare golaiyé, dhoilla bodhoilla de asé, mazi tara cóco dóri laine de asé, relor rasta óite zedún decór torokkir mutallek hotábattá hoó, ham gorá fore, iín de asé Cina loi gorí zaibo, Racia de asé, uranium de asé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Meyo Media Group or member ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Internet ekkena beci disturb gorer buli re, añí onorare joldi hóbor torjoma gorí di no fari diba. Yar baade Min Aung Hlaing de asé Naypyidaw maze Racia loi mili zuli zibá de asé military training lor. Aijja 2-3 din óiye añí onorare torjoma gorí dilam, tokriban 2 din óiye falla. Iín beci beci media ttu uçí aiccé. Racia loi Min Aung Hlaing loi de asé mili zuli Naypyidaw maze de asé noiya noiya teknolojir hátiyar ókkolore Naypyidaw ókkol iín kengori iín bekkún cíkar duwa. Dehór onora video ttu asé de asé uçí aiccé, Facebook, Twitter no uçá fani. Te iín de asé Amerikaye dekkíbo, Amerikare de asé matá uñtai diyé mani. Ki óiye de? Amerikare matá uñtai diyé mani. Te ebar e hóbor ziyán mui tuillám, lamaiyóm, yíanor maze lekédde, Bangladecót de Amerikaye mili zuli ítara uggúa military training luwa cúru goijjé, nam óiye de Tiger Lightning, íba aijja de asé cúru goijjé. Tarík óiye de Julair 19 tarík, 2021. Nizottu lekédde Bangladec ar de Amerika mili zuliyóre dini decór military riya, ítara zibá Tiger Lightning 21, ibáre de asé Julair 19 taríkor din, goto hailla eriya. Julair 19 taríkor din íba cúru goijjé en hoódde. Te yá uin, mani ítara yó kanuni ítara cúru gorá cúru goijjé goto hailla giyói de 19 tarík Julai 2021 din. Yar baade ibár maze dini torfe, military bóle Bangladec ar de Amerika loi milai zulaiyóre 160 zonottún aró beci pawin goijjé buli zana giyé en hoódde. Te nizottu aró lekédde Dhaka cóoror maze asé de Amerikar ambassador or torfóttu goto hailla elan nama nelaiyé de héçe Bangladec ar de Amerikaye military, mani dini torfe mili zuliyóre, military zibá training loibo híba baade yó oinno oinno tat héçe oinno oinno mosola ókkol ó asé en hoódde. Oinno oinno mosola ókkol duniyar de asé aró oinno oinno de asé zorurotor mosola ókkol ó asé de, íin ó de asé ibár maze cámil asé buli zana giyé, uwe elan nama nelaiyé de yían hoiyé de riba. Te yar baade nizottu aró lekédde legion zibá goríbo, military training zibá dibo híba bóle hásaton fahari elakar maze, fahari elakar maze de asé lorai goille héçe duk fa de, mani, duk faile héçe de asé manúic índore kengori lama foribo, kengori dabai gorá foribo, endilla de asé, aró de asé, bout dhoilla bodhoilla, zin de asé ítarattu zorurot military ókkolottu, ín bekkín training ibár maze ítara dini dece miliyóre gorí zaibo, buijjó né, mahabiha. Ítara de asé, íba gorí, zin zorurot eriya hín de asé gorí zaibo hoódde. Te yar baade, nizottu aró lekédde, ei zibá ítara Tiger Lightning buli hoiyóre zibá nam diyóre de asé dini dece, military training cúru goijjé. Ibá bóle 2017 maze cúru goijjíl. Amerika loi Bangladec loi miliyóre ibá 2017 maze bóle cúru goijjíl. Te mazottu COVID-19 biyaramor zoriya wa, corona virus solil de, COVID-19 biyaramor zoriya de asé ibá tiya gora felail. Te ibá amottu ya cúru goijjé de en hoódde wa. Te eçé aró beci lamba gorí leikké, zara Burmese fori zano, fori saile buzi fariba. Eddur lamba no zai mor báiyain. Mozmunan buzai di diri onorare ya. Ar bar hoi báiyain de buzo fán. Bangladec loi ar de Amerika loiyóre mili zuliyóre ítara de asé uggúa military training ítara cúru goijjé. Ibá cúru goijjé de hoótte goto hailla 19 tarík Julai 2021 din ítara de asé ibá cúru goijjé. Yar baade íba de asé hásaton faári elakar maze de asé, larái goille de asé héçe, militari ókkole duk faile, gáil óile, moille, iín keéngorí tará to lamaibó, mani zongolor training óibo deri. Íba de asé tará cúru goijjé en hoór. Yián de asé Amerikar ziba embassy asé Bangladecót maze, Dhakar maze, íbar torfóttu elan nama nelaiyóre zanai diyé en hoódde. Bana ziba, íba military training no, aró oinno oinno mosola yó héçe, ítara military ttu ziín zorurot lage híin héçe training ókkol asé en hoódde. Yar baade duní dece milai zulaiyóre bóle, 100,000 ottún aró beci asé. Íbar maze training, íbar maze eriya. Toi íba yar age 2017 maze bóle Bangladec loi de Amerika loiyóre goijjíl, gorí accíl, cúru goijjíl. Yiántu mazottu COVID-19 biyaramor zoriya de asé bon gorí felail dé. Toi híba de asé ya aijja goto hailla abbar cúru goijjé en hoódde. Baiththá maze duri mor báine, mor ene. Toi eçe hotá óilde hásaton COVID-19 giyói de aijja ho bosór óiye só. Ítara íba zodi 2017 maze Amerika loi de Bangladec loi cúru goijjé de endilla óile, mazottu ítara de asé Amerika Bangladecor maze aiyóre fakkai takkai aiyóre gelgói de de asé ítara ki hoiye Amerikaye? Mog bagir eçe uddúa ítara tinnúa de asé Amerikar jeneral ókkol Mog bagir fúañti mili Arkanor maze zai fakkai aiyóre Amerika zaiyóre ítara juab di félai de, onoráre añí hóboror maze hoilam. Aró oinno oinno hóborot to oinno oinno báin de onoráre buzá dile accíl. Te Amerika zaiyóre ítara ki juab diye? Iín de asé añára larái farai iín gorí no faijjum eçe. Toi Rohingya ókkol, ítara tuáñrattu eçe de asé ziín zorurot ókkol lage, híin añára tuáñrare uáni en di faijjum de. Héçe de asé iínor maze añára larái gorí no faijjum. Iín hoóñtte hoilde, Koksbazaror maze aiyóre, Amerikar de asé tinnúa dhoóñr dhoóñr jeneral Mog bagir fúañti Arkanor maze zai gúri sai baade hoilde hotá. Toi yar baade óite ar honó hóbor no accíl. Yiántu zehón Min Aung Hlaing e de asé Raciar loi miliyóre Naypyidaw maze de asé, Naypyidaw de asé military training ókkol, legion ókkol cúru goijjé. Te yá abbar Amerikattu matá uthai uiththé, baade yá abbar cúru goijjé, tala buijjó né? Tóile ehón buzá foredde ki zano ni? Larái ibá tokriban age ze beci dhoóñr fosad óibo. Eçe mazottu futbolor dóilla boinné di boide Bangladec. Bangladecottu Cina Raciyar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, saiya. Te fil óibo de ibá de asé tokriban Bangladec, de Arakan, hotá buijjó né? Te fil óibo de ibá de asé Bangladec. Endilla de buzá zar kiyólla Bangladec loi cúru goijjé. Enti Bangladece Cinare golaiyé, Raciyare golaiyé, dhoilla bodhoilla de asé, ba zítara cóco dóri laine de asé, relor rasta óite zedún decor torokkir mutallek hotábattá hoór, ham gorá fore, iín de asé Cina loi gorí zaibo. Raciya de asé, uraniumor de asé, factory kúille deikké onora bekkún ehón iín salu to goríban. Tóile eçe amottu Amerika goli yore de asé Bangladec loire miliyore military training der Dhakar maze, ou, Chittagong faáror elakar maze. Iín Chittagong faáror elakar maze zongolot óile Chittagong faáror elakar maze uottú video clip añí tuliyo. BNA news malla só, baiththá ekkán 40 second ola ekkán video clip asé. Yíano só. Training cúru goijjé tará. Iín Amerika de Bangladec e. Faári elakar maze training der de, buijjó né? Tóile ehón dehá zadde Bangladec mazottu de asé futbolor dóilla óiye. Onti Raciya ye de Cina ye lati mari de asé Amerika félai diye, Amerika ye lati mari de asé Cina de Raciyare gulai félai der. En zen futbolor dóilla óiye Bangladec. Buzón né? Toi akératte dehá zadde yiánor maze fully full sáñt de dibo óiye India. Buijjó né? Bangladec loi adde Amerika loi mili zuli ziba military training der cúru goijjé. Ibar maze fully full India sáñt asé. Hotá buijjó né? Kiyólla India de Amerika iín tarar moksod de Cinare duñron. Buzón né? Raciyare eçe goli zone don Cinare duñron. Ar dhattu Amerika ida asé Ukraine ore thela diyore, Raciyar maze aijja ho bosór óiye larái soler. Zobordos maramari soler. Bon ówa ói nai. Larái no tiyari. Amerika ye Ukraine ore de asé thela diyore. Enti amottu Amerika ye de asé Iran ore thela diyore. Tomacá só onora dekór. Komottu de asé ceasefire gorer tará. Boithok gorer, larái tiya gorai bolla. Enti gore, onti da dui din bade abar maramari cúru. Ehón zobordos maramari soler. Te enti ar abar Raciya yedde asé, Cina ye thela diyore, Iran ore thela di, enti Amerika loi bazai di. Tar dekí de larái ibá no tiyaibo. Onti zendilla Ukraine de Raciya larái no tiyar, enti Iran de ziba cúru óiye, Amerika loi ibá no tiyaibo. Te mazóttu duk faibo de índa asé musolman dec ól, ente Middle East óite, ente Bangladesh óite, ódode duk faibo de ítara dehá zar. Tóile iín beci age zai, tátiya kabba sai, endilla cúruwat dóilla endilla mikká lagér, Allah hefazot gorouk. Onorá buzí faro, hálot iín saiyóre, mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, Allah hefazot gorouk. Rohingyar mosola hál no óite de asé, iín de asé, dekí de, aró beci dhoóñr fosad óiye de duniyar maze endilla.